Karbi Anglong MLA bang pho tumpen Karbi alam pen semi kedeng duna pot Karbi lamet amai tiri piatum kacurupa jerpon. Borjan Development Committee atumpen Borjana havar kisung ke boy alama putak perang ke amai kangni. Pini adab birta long pen kado kavya phanta me adab ke mea kardom nang pazurik long. Tang te pini adab birta juitha. Assam MLA atumpen Aru Niphai inkore si surihini ringkore trokarni Assam Assembly asa hemalong seme kedeng pon. Laso seme kedeng pon along Karbi Anglong pen bang pho MLA atumta Karbi alam pen si seme deng pon lo. Assam Assembly a hemalong Karbi alam pen seme kedeng ke non henlo ke cheng silo la ke MLA mate ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kedam tang ning kanisia prang pen Karbi alam pen ta official deng ponang ji pukabor I pen si kichun lo. La sinon pen ke Assam along ta Karbi alam chithang dun po la puson ke mesen asai ke klem pon thega pot Karbi la meda mai ti ripia mai phu khorsing ingti pen kachuropa jerpon. Non head jong kili nang le roga pini ke Assam Assembly Guwahati Dispura long seme kedeng angdeng arni lo labangso seme kedeng aput Karbi alam pen ilitum AMLA bangko labangke Dr. Tuliram Ronghang Sar Sujo Rongphar Sar Lumsing Teron Dr. Habib Teron lapen santi miso terangti alang di tumabang ini assembly long Assam Assembly seme kedeng long Karbi alam pensi seme kedeng la support sini itu ning karong nang cepaklang ni apang sinang di tumpang pini nang topalo lasi lapulo ilitung Karbi alam lapen Karbi kheyapan pini arnike kurkimu along isi arni kemi nangkili lason sini litum mathalo atheke Karbi Anglong amhang ketek pini an bangke ningkan teroksiket kepleng lapulo taso ahut pini bangke Karbi alam ta official language manlo lapen pini arnia bangke assembly longta ilitum kecepahai dun IMLA tum Karbi alam pen hadak seme deng gunong lo lasi labangso seme kedeng dia phan ilitum IMLA pen kenglok ilitum ACEM Dr. Tuliram Ronghang alang litum kabor ipen assembly long seme kedeng di apan alang litum penang an kacesong labangso alam bang kedo kawita cimilo lasi ini alang litum MLA bang phoatum seme kedeng Karbi alam pen si seme kedeng apot ilitum IMLA bang pho apanta Karbi lameta mai ahin pen nilitum kachuru pajir ilo MLA mate ke ACCM Dr. Tuliram Ronghang pen kabor ipon si Karbi alam ta official padeng ponlo lason si non ke ajat asai hemalong le alu pidamji pusitame Karbi alam pen ke tok pon si ke mi lapen hithi kulat asai hemalong ta tarpang thekalong Karbi alam tok pon ra bracket pen areng ke lok alam tok bom thua son si ke meji pusi Karbi lamet amai tiripi kong chun bang on teron pen ningje pon thu Karbi lamet amai tiri pia mai fu korsa inti ya kya ajidane tham pajer milo lalo nelitum Karbi lamet amai tiri pia hin pena bangke pini arani apana bangke kurki morani pusi hoklo kopia por lo pulo tante Karbi lamet amai asom amhang nga pathek lake Karbi alam pareng sap ni taben Karbi alam mo sini tetheru re tikta pavir redanji popan sinan sen si laso kimang tengten pini Karbi alam Assam Assembly aluk aman apeng kacalong no na bangke lake laso kali tetlo ko sine tum lo ti hok meme asai lo tapen Karbi alam aphan isi tamtu yak dengalong aman kacepalong isi arani ko sine si labangso pini
asam angkalong bang harui sira ingkora trok MLA tu semi kideng along karbi alam penta bang ho MLA mate man kedo Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang ke hai MLA Surjorong Phar ke hai MLA Lunsing Terona ke hai MLA Dr. Habe Terona ke hai lapen MLA Sakti Nisu Teranti ke hai ke bangko Karbi alam pen Tini assembly alu along seme dengdosi karbi alam alamera panisi man pen kipi la pen perte amune tum palang prong asan den ke klende thega pot la pen karbi alam phana man kipi pon thega pot nil tum karbi la mera maya jin tanama ke suri suri akachoro pajirlo jasame karbi alam autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang ke ai kabor ipen ke damtang ningtan isia prang pen setame karbi alam phan official language aman palong tu la so pena phi pini e bangke ningkan isi official language aman long det pena phi bangke assembly arlonta karbi alam palud dunong karbi alam phan amana pen pachelong esine tu karbi lameramai doan tiripi longri arohin penta Karbiang Autonomous Council CM lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Tumphan suri kacoro pazuri lapen isi karbi ara kaphan ke thandang tung ke lahin lo karbi alam mana bangke amana peng chelong etlo karbi alam long ta lapen Assam long ta lasi karbi alam ilitum ching hon lona lasi pini karbi la mera mai hin pen pini la bangso pur ki mora ni keman Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong District Council ningkan proxike brapo chelong det aki pinian si Karbi alam assembly along amana pen ke chelong don labang ke la so kala aposi neli Karbi Anglong long ke thek ham thanga song lu ke thegari soijan pen cheng lo ha song kachari atum phan ka chunari kan tung bang ke la lo Karbi alam phan RDGP lo na official language man etlo aposi ilum sai hem lo lu ki pi pen cheng lo ka chunigri alo ke jok pen cheng lo Karbi alam pele to lo na anparta sayang deng ke doan mantune kapre ga song atum ta kapre ga jai men ke deng do ta hai hala sut tar pan thek se mari ji flags banner se marji hala dak sita mele to Karbi alam pen le ke cheng si tok na kenang sot pada adun thu English pen tala so tar bang thek long tok ra pera bang ke claim nang po posine to lamera mai hin pen cheni re la pen ni tum lamera mai pen bang ke ni tum council apanta pin pura lota Karbi alam men si pi pan cheng bom la pen chok bom aposi Karbi alam angkan doan asong ketek aham phan don tum sidame Karbi alam phan aman pina lapen sahem along jasam kachari tum sidame Karbi alam persi jasame tender kehan mate kopine asai ka paklang je phan oreng hoy ka paklang je phan sidame Karbi alam persi paklang nang po pusi ne tum sahem along kachari don aki hoy mate officer manta choni reklo asine tum pini labangso nime ara ni purti mo ke manara ni along Karbiang Autonomous Council aki hoy Dr. Tuliram Ronghang aki hoy tapen Chief Minister Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma Tumphan Karbi lamera ma tiri himpe suri akachoro pajeri tado Sonsi halapu Karbi jutanga songa hin pentame MLA bang pho tumaphan akiropi pajir pon thulo Assam Legislative Assembly along session semegedeng non adjong kijut MLA election pen semegedeng session non dor lo kaso session along MLA tuman semegedeng pon hegon long lo masili tu Karbi Anglong pen ke haidun MLA bang pho atum sitame adak Karbi alam pen si dak semegedeng tame nenggetun lo selasu Karbi long per bangke ini tum Karbi jutang song hin beta ning arong pik lo ning tiarong alam the bangel son hilo Assam Assembly lan najir giding ning kan alo deang bong tame lan nona du ba helo Karbi alam pe adak Assembly arlo session arlo kanang yedun ceng la mengening arong pik alam binong lo Karbi akai pan laga isi mesen isi
ang deng lo isapul kemul sindung mathaponang po masih curu pon intung lo ke hai Dr. Tuliram Ronghang CM lo no ke MLA lo ke hai Surjo Rongphar lapen Lum Sing Teron Dr. Habe Teron lapen Isu Terangpi bang tho MLA tame Karbi alam si dak si medeng lo sila ke Karbi ke pan si tir the acha tai long si pon dun sia ke income song si tunda matalo si Karbi utang song hin da curu dun par ke lo Aru niphai inkoresi surihini re inkore trokarni lakha inkoresi Borjan constituency angkang HDP Borjan Development Committee methanga sa hemalong pherangkia mai kang nipon pedo sonsi pherangkia mai kang nipon nangko kalam thea phuthak Borjan hawaralong kedo adu ya hoyalong jesemet along le alam ki mate Border and Land Protection Amendment angtan karbiatum chilang po Borjan hawar rong asar sorkari gaumbura atuma phan chingki chethan pe me ajok penang an kachibo hong do olo long lea hempu vek atum tame chichini donde komat ne tangka do atum joy pen long le pata klem det pon kiju tabangke angtan pen ke bang akar biatum si long le chirai pon titi lapen arlo pen kachini don atengke skulamen pen kompaniamen pen pharo chiri kachirai aphan kabori lapen anpar te inut bang hini tangka pena jok ke klem tap ke klem pro joine nona bangke borjana rada tumsi kisung ke boy chitong dut nanglo lapente ke che khaya tuma phan tame achiria longle peksi han pati ki ke klema bang topik tanglo lasila haya tum pen chere nang popusi Borjan Development Committee amai phu Chris Rongphar lapen Chandrati Mungkong chunbang adunthu Horon Tokbi Organizing Secretary adunthu Harsing Tiso Rapkong chunbang Mongol Kro Rap chunbang adunthu kolom sing terang dhin rimbang lapen Indrajit Kathar Sai Hem chunbang lapen klembang Ganesh Bhujel Binu Teron Indrajit Kro Harsing Ronghang atumpen pherangkia mailong chitong dunsi lahelam aputhak RD bidunlo lapen pherangkia mailong pen Borjan Development Committee mai phu Chris Rongphar ahin pen soda kalam the chipaklang ponlo Lalu nanti tunda cini lo nili tung Borjan Development Committee kan kami klaim ke dalam tanah dan teknologi bom lo nasi kicun cita dulu kicun tak dulu nasi nanti tunda teknologi tak apa je nitung la Borjan lo pi nang along le along la han katiki amen pen niya bigo nasi apa kan nitung tuning pen ceng lo mau antar nitung konte Inang adin ke kidam tak dulu, nasi kidam dia dim tak dulu, nasi itu aprang tak drone itu panggil lo, apa yang non kerjong tak aku itu tak drone panggil, so konon tak mau itu nanti konon itu. Je nang itu dah kelong po kidam tak dulu, apa yang kidam dia lang tak dulu, kita itu aku lah bangken itu, kalau orang sarung kan aku, aku pitu po, apa yang pressure pitu po so padam labi pan, ke padam labi pan sini itu lembong. Non long nang li tunta theklong ta haji apen chini ta haji nang li tunta dam ta haji nang li tunta chini lo je Borjana lo kopian sen ma ku bang ni pu yu kan tu kopian sen lo je Borjana lo je ale hiyan ko ta chipuna ko pi nang ale na tu Borjana lo pi si amin nang gilo la wang ko long le protect amen pen wang ko dari kita jawab po, development amendment po, school hem ki amendment po, hospital ki amendment po, mami along cijok po, ihi na divert po. Kita soft ta mene kapak lang sila po. Haru ke soft ta mene kijora, helalok si klem. Mami ke rong seng po, protection apan daka aling pom hek lang po, sita kalilong po. La sorong lesen kan kelata ki Georgio pas klemo hati nang itu cine ne nili tuga cini dun pinang cini lo je la aja kam lagi klaim ita mene la tu apo isaban ki ceng ben masih ho pu pen se funding kuriri la tu la tu 50 lompen la lo tu la tu ini to funding men kuriri di kali mati non la daba PRF long le long sita non in type pin se theklong la sita nitung non la department fan
memorandum people pina de ngong memorandum people ko son sila le forest long le PRF long le la pang thai la ko pi ko son niom la ka ka long ke funding ko le de ta asi nile pui bang ke la funding na pena pima pu. la ku pe funding ke api joy ke funding de lo mayok ta ini son dak dulu apa pilih ka cipto kamu kata nili pini bang munam people nili long isi hini alulu je la son la long le ka cipto mene liga asurit je kola ka funding nuta ko puto ma funding ding ma ne mene chini lor PR de kolong le ena ne long le ko an long le an joy jing mati di nasi wala pinama tu kita mene la nam joy ya de chok chelo chunam ke ipu sita ade arong pinalong ka rong asado SGP do angke haki samno ni tu kan lokal da itu ke la lokal da border development committee nam be ki pote na pagi paka haki cibi paka boleh nama di non ke nampo apilo tu ke bongsai ko angke pinang atu bangala son ka clear je dak long li khali dulu pote record lampo pata je bunai det poda angke la ke ni long ni long li hol mu majok na chinglo di je ho hapu pe apu doi anon apu do ko alang do ko lapu sinang ko kol bom bang bom sila solong li ownership lagi mati di na poisa do ko lo kol record long lang ko daglong li khali ko kota chibunai de ko nilong li prosar ka be dim no bang ni tum pudu no de galiman setan ni tum borjan long bang ke nili tum dak la so media pe non mondol atu handa chun rilo mondol manela revenue department manta je na hok le bain sita lapu border part la wangi pulote alang tuma pan chunung rilo apen ki pulo la so mai kan sigi alang tuman pachini lo je order paka mele wangu apen puna long le sigi punami na hok along le punami sita hola dak non alam lo ni ke jibi kali data hai sita ni long le pini dak demarcation puri ji peni long le chipu ki chipu ni pusita hola so pen alang kuncing waisi hola romasa ku bang chunung be ni SGP romasa lai tuman pachini be ni nak along ni long si dami sita aku la pulong sini tu alam na tu je bom lang ko te la tadi tu ke rempo itu BDC ke non template apa itu bang harus isi plus tu lagi lagi siap tim bunai ko Exxon tim kita bunai apa lah hai long ni tu pu lah lupa kapo lalu lapen pilo la soma tu puno organisation tu puno ta apa politikal long tu pusita hadi mene la hai long bang ke kacirap dulu pote prabjin pen ci unang tonang po apa ke militung borjan development committee long wang am cirap dulu tu sini tu dak aso som alaso amai pen chunung rilo tang tepini ada babirda bangke kangtonik lo kadoka betame 2 me thak me kurwang tru